Сегодня в доме Хожи Ахмеда Хаджи Кадырова в Центарое собрались все те, кого можно назвать лицом чеченской журналистики. Председатель Совета Алимов Республики СКФО, встречая гостей, не скрывает радости от их появления на пороге своего дома. С приветственным словом в адрес Хожи Ахмеда Хаджи Кадырова обратился министр Чеченской Республики по национальной политике, внешним связям, печати и информации. الدنيا هلاتsa أهداشتول أميل خيرداشتول خاطرش أهلوشتول جوبش خزناه صندوقنا كورجي شولات صنبولش شيعة علم بوصل دين علم دون خار كرديش الاشتنا خارين ماخ بهرة أقطهم علمشنا نقع وش مصو دون صحن قيتهوش وش مصو ست دي هرسي هر أول شو تون جمعش داهوش ناخي دقة شوخوش حيانا وهو سندلا اشتهو عيدلو ناها اشتتع заслуженный журналист и махадин метк бой أخذ إذا خزق أصدقنا دوت خدال ماله هيك دايلا أخردشنش هيك دايلا نيت توش دقنا دلتو هذا شو إثيش سوق توجينا سوق إثيش بلا لا أشلوخك سنبلغ كرد ويلشون دوش أو شلات ميدو دوش أحمو ملميخ لدوش أحصحش تاتش عايش دوش دو ريح دوش صعوش متح أحسن ديل شينت إيغد ديل تشح الميخ لا دولش دوتشيش يوش داوتش دو غيلقش يؤمت تقش الليرة مش ووش تبولش بول قدوز لحل يزرق ديت نين سخل يزرق هسم نين هسم دين ووش سخل يزمت تقش وش يليك حوز يوي يالوش زمزم يالو يش يولي وش متاح اوتكي برا واتيو اسن برنامج اشتهوت يربح دولش خلقوتي يسر خلاتشن موتسون. После этого Джамбулат Умаров приступил к важной миссии – вручению государственной награды, которой удостаиваются только лучшие из лучших. Указом главы Чеченской Республики Рамзаном Ахматовичем Кадыровым присвоено почетное звание «Заслуженный журналист Чеченской Республики». Далтя бетки. Баркал сунна واسبش بلغ ما خاد شنا ما خادين صدق баркал шун. Обладатель ордена за заслуги перед Уммой второй степени и медали за заслуги перед Чеченской Республикой. Человек года 2007, почетный гражданин Чечни, лауреат конкурса «Золотое перо», обладатель серебряной совы и многое другое. Звание заслуженного журналиста республики – одна из многих наград, но от этого менее ценной она не становится. Вот уже 8 лет Хожи Ахмед Хаджи Кадыров в программе Анзора Ахмедова и Манен Шоуда, выходящей на телеканале «Грозный», отвечает на вопросы, которые присылают телезрители. Передача стала одной из самых популярных. Неоценимый его вклад в деле пропаганды традиционного ислама и укрепления духовно-нравственных ценностей. Кадыров Хожи Ахмед Хаджи وين مخا مخا لتا عشان دنيا نشاوش علم تجو قد سنا علم شاتي بخير هدوان الشيء سيوق دنيا علم دوخ سيوق بوصل بدين علم دوخ اتس شنا اوانجح خزنايق سنج او قهيك تجو Хожи Ахмед Хаджи تو دهوش الله передача وين تانا بوصل بدين دوتش بوصل بدين تولش وبوصل بدين قهوة يقولش تو لوشتولا جيبش وين تايبن خاطرش دوتشين شيء كورجي ولا شغل تون لوشتول خاطرش وين ما خزنايق سن دالشين يلش جوزليتسا جيبش لوتو تانا وين حقوقتنش حولح دبيوش بولش إنفورماسيون تامتح تحت إخوش دول كيجري دون شورنا تانلش دينا خزنايق سن بوصل دين علما أو دنيا علما أو حلو تش أست إيرنت إيرا حيخم بيش دون Хожи Ахмед Хаджи سن دون تغن وين حلبول علمنا خلشي إيش ورقي ده أحمد حاجي نوع دعدغيتا دعوازات قبل دولسون خلخ دو الله سخيتسون Хожи Ахмед Хаджи وين دال دقو واول. Хожи Ахмед Хаджи Кадыров является членом Союза писателей республики, автором множества книг, среди которых «На светлом пути ислама», написанная в соавторстве с Масхудом Заурбековым. Он стал героем книги «Духовный наставник народа», экземпляры которой в этот день подарил гостям.
Аза Исаева, Седа Сапарова, Джамлайл Хаджалиев. Новости.